Bekenani letzher ezbapta manur ve mustagni memleketlerdir ve Venedik şehri her hususta gerisinden mamur ve hurreyle müzeyyen ve muazzam şehirdir. Venedik begleri kalada muhkem eylediklerinden gayrı nice kabir u sagır adalar zapt ederler. Hususen Kıbrıs ve Girit nam ve gayri muazzam adaları var. Ve deniz yüzünde donanmaları var ve kalada ziyade asker, mübalağa ve kudret kuvvetleri vardır. İstriye ve beled-i Dalmaçya ve dahi Akdeniz'de kabir ve sagir adalar zapt ederler. Kuvvetli olunmaları için cemi Firengistan'da vaki olan padişahlar mezkur Venedik beglerine temam-i fahr u izzetler ederler.